Joven sira tenke hadomi ninia nasaun, povu, hadomi família, inklui hadomi nia an. Padre Nelson da Costa liuhusi misa agradesimentu taka tinan tuan 2024, tersa-feira loron 31 fulan Dezembru, tinan 2024, iha postu Vemasi, munisípiu Baucau. Amu haktuir, juventude ohin loron haliis mak barak, ne'e kauza husi buat lubuk ne'ebé presiza toma atensaun. Kauza prinsipál ida maka edukasaun uma laran. Hanoin hetan mensajen Papa Francisco nian, wainhira mai vizita Timor-Leste, husu ba joven sira tenke hadomi ninia nasaun, hadomi povu no ninia maun-alin sira. Padre Nelson da Costa hato'o lia hirak ne'e liga ho joven barak ne'ebé gosta halo krime no halo violénsia. Tanba ne'e, nia husu ba joven sira tenke moris iha Na'i Jesus, nia mak bele muda, transforma ema ida-idak nia moris, mentalidade, atitude no hanoin, tanba tongkak estafeta nasaun ne'e iha joven nia liman. Juventude sira, ita hatene katak juventude ohin loron ne'e kleur mak barak. Ne'e tanba saida, iha parte lubuk ne'ebé ita projetu haree. Primeiru, edukasaun uma laran. Ita relembra fali Santu Padre nia mensajen katak juventude tenke hadomi nia nasaun, hadomi nia povu, hadomi nia an, hadomi nia maun-alin seluk, hadomi nia aman, hadomi ema seluk. Ne'e importante. Juventude sira ne'ebé maka mete iha krime, iha violénsia, nia laran tanba influénsia lubuk ida tama iha sira-nia ulun, sira-nia hanoin. Hanoin ho Jesus nia moris ne'e bele muda sira-nia atitude, sira-nia pensamentu. Liuliu fokus atu harii nasaun ne'e la'o ba oin. Nasaun uma kreda la'o ba oin iha juventude sira liman. Tanba ne'e, juventude sira, apelu ba juventude sira hotu iha Timor laran tomak, liuliu iha ita-nia rai Vemasi. Fokus ba iha estudu, fokus ba iha servisu, dezenvolve ita-nia rai. I liuliu talentu, talentu ne'ebé mak ita-nia juventude sira iha ne'e presiza atu haburas, halo kle'an, halo boot. Tanba juventude Timor ne'e iha talentu lubuk ida maibé la iha dezenvolve an. Barak maka hemu tua iha estrada ibun, provoka, tuda malu, baku malu, ne'e la lori buat di'ak ida mai ita. Ne'e duni husu atu ita-nia juventude Vemasi sira tau iha konsiénsia, tau iha neon, tau iha hahalok, para bele hadi'a ita-nia rai ne'e la'o ba oin. Husi Baucau, Senhoria Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.